Assalamualaikum, Rang. Salamaik siang, Rang sadoalah e. Siang ko aku nak bercurhat tantang perasaan aku yang serba salah me di mato urang. Khususe untuak urang yang mangecekan aku tu ka ancak-ancakan. Masalah e, tantang aku nan acok live di Facebook, nan balagu bakalalaan me. Padohal itu hanyo untuak maubek hati aku yang sedang lara. Kalau aku sadang live, balagu, banyak lo yang mangomen dek rang nyo. Nyo kecekan lah dakek aku. Rancak suaro Uni yo. Baa kok indak jadi petinju me Uni, kecek erang. Kan aneh dek rang tu. Nyo kecekan suaro aku rancak, tapi disuruah e aku jadi petinju. Apo makasuik e tu? Ado lo yang mangomen, "Ndeh, rancak bana suaro Uni yo. Baa kok ndak jadi artis se Uni?" Tapi tau ndak rang, sudah nyo puji-puji aku dek rang, di balakang aku nyo pagunjiangan lo aku jo kawan-kawan e. Caliaklah Mak Katuak tu ah, ndak tau diuntuang, tiok ari balagu ka balagu, kancaan, kancaan, kancaan. Ndak tau iduik lah payah. Asik juo dek mati kancaan. Terus, haruskah aku mati kaburuak-buruakan dek ang? Haruskah aku mati kajelek-jelekan di kau? Haruskah aku memposting foto aku yang sedang marawang-rawang? Haruskah aku memposting video aku yang sedang maluluang-luluang? Hello. Memang e, kalau aku memposting foto yang marawang-rawang, ditolong, dibantu? Enggak, keles. Jadi, manga aku mampatantu itu? Bodoh amatlah dek aku. Yang penting aku indak manggaduah urang. Mati me lah engkin. Urang lo nan ka di aku patantu. Assalamualaikum. Baa ka ati rang tu?